Bana mzala wenza ungalahleki. Eh. Eyani le track? Angiyazi, yena wazi. Pho uvumelani? Uvumela ufake track? Ukitraka. Bana mzala kumele ugunde manje, yabo? Malini ugunda ku? Malini ugunda? 150 rand. 25 rand. 25 rand. Oh, 3 rand. Unike mali yegunda. 3 rand. Awunginika u-30 rand. Awu! Shithi. Bona shithi mina lapho. Kubuya noshintshi nje. Buya noshithi. Ushithi usuthenga. Uku-5 rand. Ngoba u-5 rand uzothenga. Ngothenga igwenya. Igwinya. Angifuna ukuthenga ukudla. Angithenga ukudla yabo. Khona nje intombi. Awuboni sengixela mina. So clean. Ngizongibona kusasa. Ikhona intombi uthi intombi uthi angibone usey-clean. Intombi ikhona. Ngizongibona kusasa. Intombi yakwashela. Nangwashela yokupheka amanzi. Ipheke. Hayi, besiphekile bese ngiphakela. Intombi. Yebo. Nxa. Ngaphela ngifike siphekile ngidlalele. Ingidlalele ebusuku. Kwenza njalo. Ehe! Ebusuku yeah. Hayi nxa ebusuku yeah. Ya, ehe. Ya. Ebusuku yeah. Ebusuku yeah. Or kwenza njalo. Eh? Ebusuku kwenza njalo. Yebo sinjalo nathi. Sinjani? Ngitshela.